Cit baca komen Abang Mio siat. Aneuk-aneuk miet. Aneuk-aneuk miet ka hawa boh. Lôn ka aneuk miet. Mak jih aneuk miet. Hai depu kan aneuk miet heboh ka. Bang. Malu hana deuh mak aneuk lhèe bang. Mak jih aneuk miet. Kiban tajelaskan, eh? Hanya tajelaskan ada-ada lagi, ondeh bukan ada je tu. Kan? Kan lôn kutuléh, hana penting moto rental, nyang penting rudal raya panyang, ya. Jadi nyan le arti jih, bang, bèk utak droeneuh nyang keunan sabe ata lai luweue, kan? Ali nyan ulôn neujudge laju ureueng aneuk, seorang aneuk miet neukalon nilai fiti-fiti lôn padub droe sinyak ku ka, kan? Kiban lakoe ku rudal, rudal. Alah, abangku, abang pu yo, abang pukul leumo. Oh, nan keumeunta tai lai luweue kiban peugah man.